Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Wa ilahukum illahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Al-Baqarah surah ayat 163. Okey, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak share tentang memilih imam dan salah memilih imam, insya-Allah. Okey, alhamdulillah. Seperti yang tadi saya buat intro, hari ini nak share tentang salah cari imam. Okey. Ini terjadi kebanyakan pada kita lah, orang-orang biasalah, orang-orang awam ni semua. Jadi kebanyakan kaum hawa para isteri, orang-orang perempuan. Okey, firstly, sebelum mereka sebelum mereka menikah, di fikiran mereka atau niat mereka untuk mencari imam. Jadi imam tu ada yang salah faham. Ada yang fikir cari imam tu imam untuk mengerjakan solat dalam rumah, seperti suami mengerjakan solat jemaah menjadi imam. Sebenarnya imam tu adalah pembimbing, a leader yang membimbing bukan hanya soal agama tapi seluruhnya, soal kehidupan, macam mana nak manage rumah, macam mana nak everything lah tentang kehidupan. Tapi kebanyakan orang-orang perempuan dia salah faham, ataupun dia faham tapi dia lupa dengan niat dia untuk mencari imam bila nikah. Jadi bila dia dah dapat imam, dia nak cari imam, dah menikah, apabila dah punya imam, kebanyakan di antara mereka membantah imam yang yang Allah kirimkan pada dia, iaitu suami. Jadi dia banyak bantah bila suami dia beri nasihat ataupun beri apa-apalah cadangan, saran, idea, banyak yang membantah. Tak semua tapi kebanyakan. Jadi mereka lebih suka cari ustaz di video-video untuk menjadikan untuk mendapatkan nasihat. Jadi kat sini ada salah faham sedikit. Most of them tak nak terima nasihat daripada suami because of dia kata suami tu sebagai contoh tauladan. Tapi kita harus faham, imam atau apabila kita menerima nasihat, tidak semestinya harus orang tu background dia baik. Tak semestinya orang tu yang ada kita kata orang ni munafik ni semua, because munafik is another topic which nanti insyaAllah I will explain. Tapi imam ni apabila kita punya suami dan dia membimbing kita harus ambil dia punya nasihat. Bukan kita cari ustaz-ustaz kat video just because, ini contoh just because dia solat mungkin on off, kadang dia solat, kadang tak solat, ataupun mungkin dia punya cara tu kita tak suka. So Allah dah kirim kita satu imam untuk membimbing kita. Jadi kita harus ambil imam yang ada di depan mata kita, yang paling dekat, melainkan apa yang dia ajar kita, yang dia nasihat kita itu salah, perkara yang melanggar hukum syariah. Jadi kebanyakan kaum hawa dia tak nak terima nasihat daripada suami, sedangkan suami punya nasihat tu adalah nasihat yang lebih baik. Apabila dia menerima nasihat suami ataupun bimbingan dari suami, yang pertama dia dapat ilmu, dan yang kedua dia taat pada suami, jadi dia dapat pahala dengan mudah dan dengan dekat. Dan apabila dia dapat nasihat ataupun ilmu daripada suami, itu lebih mudah untuk dia soal suami, tapi bukan soal yang insulting soalan yang kalau dia kurang jelas dia boleh tanya. Tapi kalau kita belajar daripada video-video atau dari buku-buku, kita tak punya kesempatan untuk bertanya, dan mungkin penjelasan daripada ustaz-ustaz di video ni semua, dia punya time limited, jadi dia tak dapat jelaskan banyak perkara ataupun lebih detail tentang masalah itu. Jadi
kebanyakan orang-orang perempuan, ini bukan I nak condemn orang perempuan lah, tapi kebanyakan yang terjadi bila mereka kecewa, dah putus asa, kecewa dengan suami atau kehidupan, punya masalah, barulah mereka meraba-raba mencari video-video ustaz untuk mendapatkan jawapan. Jadi itu pun salah satu problem, because tak cukup di situ, mereka bukan hanya mencari jawapan, tapi mereka nak cari jawapan yang boleh membenarkan perbuatan dia tu. Nanti dia kata, tu ustaz tu kata gini boleh. So dia nak cari jawapan yang dapat memuaskan dia punya nafsu ataupun pandangan, ataupun yang agree dengan dia. Jadi itu sesuatu perkara yang kurang tepat. Jadi dia nak cari pembenaran dan dia tolak semua kebenaran daripada ustaz-ustaz lain. Jadi bila dia search video-video, dia hanya search apa yang dia nak dengar. So bila perkara tu yang dia tak nak dengar ataupun tak setuju dengan apa yang dia inginkan, tapi itu adalah satu kebenaran, maka dia akan switch cari daripada ustaz-ustaz lain ataupun posting-posting lain. Jadi kita harus hati-hati tentang ini. Jadi kalau ada ustaz-ustaz di video-video di YouTube semua dan menjelaskan apa yang selalu memberi tazkirah tentang masalah-masalah ataupun kesilapan-kesilapan para isteri, dan bila kita nampak video-video seperti itu, kita bukan ingin belajar, tapi kita skip. Kita cari ustaz yang kita dapat dengar apa yang telinga kita nak dengar. Lagi-lagi last year atau 2 years ago, apabila ini terjadi di Indonesia, apabila ustaz itu berpoligami. Dia poligami, dia punya lebih daripada satu isteri. Jadi banyak dia punya jemaah perempuan tu tinggalkan, membenci ustaz itu. Jadi itu pun sesuatu yang salah, because apa yang ustaz ataupun imam ataupun yang memberi ceramah itu, apa yang dia lakukan itu hal peribadi dia, tidak ada kaitan dengan apa yang dia ajar. Dan kita nak kena tahu dia punya alasan, bukan hanya cerita ustaz tu dah poligami terus kita tak payah ikut kerana kita benci. Itu semua cara syaitan untuk korap kita punya pemikiran supaya kita tak ikut, tak dapat banyak ilmu. Jadi kita tak dapat melanjutkan ilmu dan kita switch pada ustaz-ustaz lain. Jadi banyak yang tinggalkan ustaz-ustaz tu. About 2-3 years ago lah benda ni terjadi. Jadi the problem sebenarnya adalah masalah keimanan kita. Itu yang dia punya problem. Bukan kita, kalau kita cari 1,000 ustaz pun, kalau kita ada problem dengan iman untuk menerima kebenaran, dan kita tak akan dapat jawapan yang tepat ataupun yang betul. Jadi kita cuma nak terima Islam tu yang sesuai dengan cara hidup kita, yang boleh memuaskan kita punya nafsu, keinginan kita, apa yang kita nak. Itu ustaz-ustaz gitu yang kita nak cari. Kita nak cari ustaz-ustaz yang popular, yang banyak pengikut, yang kelakar-kelakar. Jadi tak rasa boring. Jadi tujuan kita ni nak cari ilmu ni kurang. Because contoh, bila kita ada problem, kita dah mula mencari meraba-raba cari doa-doa yang Nabi Musa lakukan, doa-doa yang Nabi Nuh lakukan ataupun Nabi Adam, zikir-zikir daripada nabi-nabi yang sebelum Rasulullah, dan juga zikir-zikir daripada ustaz-ustaz yang memberi kita zikir seperti zikir ni 100 kali sih. Sedangkan Rasulullah tu, kita umat Rasulullah dah ajar kita banyak doa, tapi kita tak nak amalkan doa yang Rasulullah mengajar kita dan zikir-zikir yang Rasulullah mengajar kita. Malah kita nak cari zikir dan doa Nabi-Nabi yang terdahulu. Bukan kita tak respect, kita respect, tapi we have to know kita umat Rasulullah. Kita harus mengambil apa yang Rasulullah ajar, bukan mencari doa sampai Nabi Adam, sampai Nabi Nuh, Nabi Musa, doa Nabi Yusuf, itu semua. Jadi ada something wrong kat sini. Jadi kita nak kena banyak berdoa dengan apa doa-doa yang Rasulullah saran, dan juga zikir-zikir, bukan daripada ustaz-ustaz. Kerana ini
perbuatan yang apa yang kita nak lakukan ini semua kita harus istiqamah. Bukan bila kita ada problem baru kita nak cari zikir ni. Bila kita ada masalah cari zikir ni. Tapi kita tak istiqamah, benda tu tak sebati dengan kita. Jadi lakukan sesuatu yang sedikit tapi istiqamah. Jangan kita lakukan ini dengan banyak jumlah yang dengan banyak zikir yang like zikir 1,000 kali, then after 2-3 days kita dah baik sakit, kita lupakan, kita tak istiqamah, tak lakukan setiap hari, then bila ada masalah kita cari lagi. So baru-baru ni ada hot topic tentang Habib. Baru-baru beberapa bulan ni lah. So about Habib ni pun from the beginning, for me lah personally, I tak nak you all ikut I punya cara. Tapi for me personally, I memang tak ikut Habib ni. I nampak ramai pengikut di Facebook, dia post pasal Habib ni. For me, ini yang I nak share pendapat. Firstly, kita nak kena faham apa tu Habib, maksud Habib. Okay, Habib tu maksudnya orang yang kita cintai. Jadi persoalannya, kita ikut Habib, kita kata Habib ini. Apakah kita benar-benar mencintai orang ini atau tidak? Kenapa kita tak mencintai Rasulullah dan para sahabat, tapi kenapa kita agung-agungkan ni Habib sehingga kita buat undangan, everything lah untuk orang ni, sebagai kita letak dia sebagai sesuatu yang very special. I tak nak point out tentang kelebihan Habib yang diorang ceritakan ni lah. Cuma I lihat ramai orang dah taksub dengan Habib ni, because we have to know something tentang Habib, orang alim ataupun wali. Siapa yang memberi mereka title Habib, wali ataupun orang alim ni semua, ulama. Untuk mendapat status ulama tu bukan mudah. Dan kalau orang tu betul-betul orang alim, dia adalah ulama ataupun dia adalah wali, dia tidak akan tunjukkan siapa dia. Dia akan hidup seperti orang biasa, merendahkan diri, dia lebih tawadu. Jadi bila ada ramai pengikut, dia akan rasa takut. Wali-wali, ulama-ulama ini dia akan rasa takut, kerana bila dia ramai pengikut, dia takut menjadi fitnah, dan dia takut jika dia sampaikan sesuatu kesalahan, dia harus tanggung jemaah yang mengikut dia. Dia tidak suka dipopularkan. Tapi kalau seseorang tu menggunakan orang lain untuk mempromosi diri dia, oh ini Habib, ini wali, ataupun bila orang panggil dia ulama, dia rasa happy, dia cuma senyum gitu. Ini kita harus hati-hati, kerana untuk melabel atau memberi title ulama tu semua bukan orang-orang seperti kita, orang-orang biasa boleh kasih title. Dia ada dia punya kategori. Kalau ustaz tu sebenarnya teacher, guru, that's all. Okay, itu is okay. Tapi untuk memberi status ulama, wali, Habib ni semua, it's not our duty, and we don't have the capacity, ataupun kita tak ada dia punya kuasa untuk memberi label. Okay, so apa yang saya nak try sampaikan tentang ulama ni, kita harus berhati-hati, because banyak perkara, banyak fitnah yang terjadi di akhir zaman. Ada orang dia ingin memanfaatkan, because syaitan kalau dia nak sesatkan manusia, dia tak akan pergi ke 500 orang ni untuk sesatkan satu persatu. Dia akan cari satu leader untuk menyesatkan semua jemaah tu. Jadi dia akan menggunakan satu leader. For example, like apa yang terjadi di Palestin dulu, I pernah share tentang satu imam belasan tahun jadi Imam Al-Aqsa. In the end orang dapat tahu dia adalah orang Yahudi. Juga cerita-cerita, banyak cerita yang kita percaya pada mulanya, pada awalnya. Setelah beberapa tahun atau beberapa bulan baru kita tahu ini adalah satu penipuan. Sama juga dengan, tak semua Habib tapi ada juga beberapa Habib yang menggunakan marketing. Dia akan menggunakan beberapa orang untuk mempromosi diri dia. Dia akan gunakan orang-orang ni, kata aku ada kenal satu Habib, dia jalur dia daripada Rasulullah, dia datang daripada negara ini, Yaman ke Arab ke mana lah. Dan orang ni akan membuat marketing. Tapi yang Habib ni seolah-olah dia tak promote diri dia.
Dia tak buat marketing, tapi orang lain yang sampaikan. Jadi orang-orang ni semua ikut dan menjadi jemaah dia. So we have to be very careful. Tidak salah kalau kita mengikut mengambil ilmu, belajar dengan semua habib, ulama, orang alim, wali, tak salah. Tapi kita harus tahu niat kita dan tujuan kita untuk mendapatkan ilmu, bukan mencari orang yang punya status dan kita ikut. Dan kita harus berhati-hati. Kebanyakan pengikut daripada orang-orang yang memberi ilmu agama ni, tak kira lah habib, wali ni semua, ustaz-ustaz semua, kita harus tahu pesan Imam Syafi'i. Kenapa Imam Syafi'i kata pada akhir zaman, kalau nak tahu imam guru yang benar itu guru yang banyak orang menista, yang banyak panahan lah. That means banyak orang benci, banyak orang buat fitnah, banyak orang label dia ini Wahabi ni semua. Kerana orang-orang ini memberitahu perkara yang benar, kebenaran Al-Quran dan Sunnah. Jadi orang-orang seperti kita ni dah terbiasa dengan kehidupan dunia, tradition kita ini semua, kita tak dapat terima kebenaran itu. Jadi kita tolak mentah-mentah. Bukan kita nak fahamkan, tapi kita tolak mentah-mentah, terus kita label orang ni Wahabi. Tapi kita ikut ustaz-ustaz ataupun jemaah yang ramai orang ikut. So we have to remember, kebanyakan kebohongan itu akhir zaman banyak orang akan ikut dan banyak orang akan percaya. Tapi kebenaran itu banyak orang tolak, because manusia ni takut pada kebenaran, kerana kebenaran itu menyakitkan kita. Kebenaran menyakitkan, tapi kebohongan itu selalu membuat kita rasa happy, senang untuk mencari pembenaran. So we have to be very careful. Kalau kita betul-betul cari imam yang ada di rumah kita, imam itulah kita harus ambil nasihat. Selagi nasihat dia itu mengikut Al-Quran dan Sunnah dan juga tidak melanggar hukum syar'i, kita harus taat dan mengikut imam itu. Dan kita cuba hindarkan, bukan tak boleh, kita hindarkan daripada follow whatever video ni. Kalau kita tak ada tempat untuk bertanya lebih lanjut, lebih detail, kefahaman daripada apa yang diajarkan ataupun apa yang di-share. Dan sebaiknya kita kena fokus satu. Jika sesuatu perkara tu yang orang bahaskan atau orang tengah debate ataupun sharing tidak ada kaitan dengan bekalan kita untuk akhirat, kita tinggalkan. Kita tak perlu tahulah tentang babi tu dicipta daripada mana, daripada kapal Nabi Nuh tercipta daripada singa, dan tikus tercipta daripada hidung babi. Itu semua cerita daripada Yahudi. Okay, we have to understand this. Cerita-cerita daripada Yahudi dan dimasukkan sebagai cerita daripada Islam. Sedangkan cerita-cerita itu kita tidak akan jumpa dalam Al-Quran ataupun hadis. So kita fokuskan dengan ilmu yang boleh menjadi bekalan kita ke akhirat. Kita tak payah cari ilmu untuk benda-benda yang tidak ada kaitan kita dengan akhirat. So when we focus on that, insyaAllah Allah permudahkan dan buka segala pintu ilmu untuk kita. Okay, I hope dengan video ini kita dapat mengingatkan diri kita sendiri dan lebih berhati-hati apabila kita mencari ilmu, insyaAllah. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.